Alors, pour te remettre en tête toute l'histoire de Titsing et aussi pour le plaisir, je vais te relire l'histoire en entier. Alors, Titsing. Aujourd'hui, c'est dimanche. Titsing ira presque tout seul au marché. Il n'y a plus que sa tante Fa pour l'accompagner. Ses parents sont partis depuis longtemps pour repiquer le riz, là-bas, dans les champs. Pour Titsing, dimanche est un jour merveilleux, sans école, sans gymnastique, sans toutes ces heures passées dans les rizières à assembler les petites pousses ou chasser les oiseaux avec un bâton. Titsing a bien chaud ce matin sous sa couette. Il compte une à une les fleurs du tissu. Il rêve. Tout à l'heure, il ira chez Liu Fang, qui fabrique des cerfs-volants grimaçants. Parmi eux, il y en a un différent. On dirait un oiseau. Il est si beau. S'il arrive à vendre au marché les cages à criquets qu'il a fabriquées avec du bambou, le cerf-volant sera à lui. Chaque dimanche, il court vers la boutique de Liu. Son cœur bat fort. Et si le cerf-volant avait disparu, emporté par un autre, on ne sait où? Mais non, depuis des mois, il n'a pas bougé. On dirait qu'il attend Titsing pour s'envoler. Fa est déjà là sur sa bicyclette. Cling, cling, tu viens, Titsing? Vite, il plie la couette. En 3 secondes, il met son pantalon, sa veste, attrape ses sandales, son chapeau de paille et surtout les gros beignets au gingembre que sa maman a préparés. Fa n'aime pas attendre. Titsing court à toutes jambes pour apporter les crevettes séchées, les cages à criquets, sans oublier son canard Queen qui vient toujours avec lui. Il a dû supplier ses parents de ne pas le vendre au marché, tant et tant qu'ils ont fini par accepter de le lui donner. Titsing l'a apprivoisé. Queen est drôle. Quand il marche, on dirait qu'il danse, et dans l'eau, il fait toujours le poirier. Derrière le grand vélo de Fa est accrochée une carriole. Fa est la seule à avoir un vélo comme ça. Titsing range ses cages et ses paniers entre les meubles de bambou que Fa a installés. Il reste juste une petite place pour Queen et pour lui. En route pour le marché. Fa adore la vitesse. Sa bicyclette file sur la digue de terre qui domine le grand fleuve. Plus vite, crie Titsing. Cling, cling, tinte la sonnette. Coui, coui, chante Queen. Accroupis au milieu des rizières, les paysans tournent la tête en souriant sur leur passage. Ils n'ont jamais vu une carriole pareille. Titsing cherche des yeux ses parents. Cachés sous leurs larges chapeaux, il sait quand même les reconnaître. Les voilà. Sonne, Fa, sonne. Debout, prêt à tomber à chaque secousse, Titsing agite les bras. Ses parents, pas plus gros que 2 fourmis, lui répondent. Ils m'ont vu, Fa, ils m'ont vu. Et pour Titsing, c'est un bonheur. Maintenant, Fa dévale la pente sans freiner, et la carriole rebondit sur les cailloux. Titsing se tord de rire. Encore, encore. Malheureusement, à l'entrée du village, ils doivent ralentir et se faufiler dans le flot des bicyclettes et de la foule. Ils trouvent une place en plein cœur du marché, à côté du marchand de thé. Elle est juste assez grande pour tout installer, surtout les cages à criquets. Devant, pour qu'on les voie bien. Les gens ici sont si pauvres, ils n'ont presque rien à manger. Alors, qui pourrait s'intéresser à des criquets? Mais Titsing est petit et il rêve. D'abord, il ne voit pas le temps passer. Il doit surveiller Queen de très près. Son canard aime courir et chanter. Il pourrait s'égarer. Avec Fa, il vend les kilos de crevettes que son grand-père pêche dans le grand fleuve et même une petite table de bambou. Mais personne ne veut de cage à criquets. Titsing attend. Parfois, il lève les yeux vers Fa. À la fin du marché, les paniers sont vides, mais les cages sont toujours là, bien alignées. Titsing mordit son beignet, il n'a pas faim. C'est comme s'il avait une cage coincée là, dans son estomac. Alors, il raconte tout à Fa, qui devient de plus en plus flou à cause des larmes. Déjà, les villageois s'éloignent, balançant leurs paniers chargés de fruits et d'herbes parfumées. Les vélos se dispersent. Les marchands, un à un, rentrent chez eux. Titsing entasse tristement ses cages dans la carriole. Queen a beau faire le clown en sautant autour de lui,
Il n'arrive pas à le consoler. Viens, dit Fa. Tous deux poussent la bicyclette jusqu'au bout du village. Soudain, Fa s'arrête. Elle attrape les cages et, entraînant Titsing derrière elle, pénètre chez Liu Fang. Le vieux monsieur parle avec Fa longtemps, puis se dirige en bougonnant vers le cerf-volant oiseau qu'il tend à Fa en échange des cages. Titsing s'est dissimulé dans le coin le plus sombre. Il attend en tremblant. Voilà, dit Fa, le cerf-volant est à toi. Titsing prend dans ses bras le grand oiseau de papier. La moitié de son visage est cachée par une aile et maintenant on ne voit plus que ses yeux qui rient. Fa fait des miracles. Mais où est Quing? Titsing pensait si fort au cerf-volant qu'il a complètement oublié son canard. Quing s'est enfui. Aventurier comme il est, qui sait où il a pu aller? Il le cherche dans les rues, les cours des maisons et dans toutes les boutiques du village. Il le cherche sur le port, au milieu des jonques et des bateaux à vapeur. Quing n'est nulle part. Le soir commence à tomber. Il faut rentrer, dit Fa. Ils reprennent leur marche à travers le village. De grosses larmes coulent sur les joues de Titsing et tombent sur son cerf-volant avec un bruit sec. Quand ils atteignent la digue, Fa enfourche sa bicyclette et Titsing saute dans la carriole. Il double les files des paysans qui rentrent des rizières d'un palan. En bas, les lanternes des bateaux s'allument une à une et glissent sur le fleuve. Soudain, au milieu des crissements de la carriole qui cahote sur le chemin, Titsing croit entendre un cri « Qui » Entre les deux barreaux d'une chaise apparaît la tête de Quing. Les soubresauts l'ont réveillé. Il s'était tout simplement endormi au fond d'un panier. « Qui, qui » chante Quing Guilleret. « Cling, cling » tinte la sonnette joyeusement. « Plus vite » crie Titsing ragaillardi. Il lâche son cerf-volant dans le vent. Fa tourne la tête. Émerveillés, tous les trois regardent le grand oiseau multicolore planer, puis s'élever haut, très haut, jusqu'au bout du ciel.